Ivbi Ẹdo nẹ wa rre, wa ya wa bẹdẹ nẹ. Wa bẹdẹ nẹ, wa be vbe, wa be vbene ẹghẹ khare. Enogie wẹ ne I zẹgiẹ gu guan. Enogie, no, Enogie is priceless. Ẹ i wẹ ne I gu guan. Ne ọ do ya kan ẹmwẹ Tony Kabaka ghe ọtẹn ima. Enogie, I miẹn vbe u vbe a kpe video na vbe asọkpa ẹdẹ vbene I vbe ya fia mu ẹvbo evba ni na ban nian. U ye vbe kpe video na ne Eddie Murphy ya guan kan ẹmwẹ Tony Kabaka. Vbene uwẹ na rẹn, ẹ i gba igbọgban ni ima re ta ẹmwẹ na, vbe emwa na na wẹ ẹguae tobọ ẹre ọ gie wẹ ne iran mu Eddie Murphy rre vbe iran ghi rẹn wẹ ọ rre owa. U miẹn ọẹn. So, ma, ẹ i ban ke ta ẹmwẹ na, ẹ i ban ke ta ẹmwẹ na, Enogie. U understand? Rhunmwuda agbọn eso ne uwa la owowo ne uwa ghe emwi ru. Wa ghe emwi ru. Ẹhẹ, wẹ, wa hun wan agbọn eso, ọnii ma rhie ma wa ma rẹn emwi na ru. U miẹn ọẹn, I wa do ye Osanobua ne ogie ya rinmwian. E video ni ne uwẹ kpe ni, ukugba kẹghẹ vbe evba wọ wẹ erriọ emwi na na dẹ Eddie Murphy, erriọ dae, ọ ma rẹn ghe erriọ ghi yu ẹvbo da. Vbe emwi ne Tony Kabaka, emwi ne ọ wọ ru irẹn na, vbene ọ dẹ Eddie Murphy ni, dẹ Eddie Murphy ma ghi rẹn wẹ erriọ ghi yu uwẹ vbe da, erriọ ghi yu uwẹ vbe da uwẹ. U miẹn ọẹn, ne u la wowo Enogie. Ẹguae gie Tony uhunmwu ghe Tony Kabaka ghe ọtẹn ima, ẹ ghi ọmọmọ Mister Tony Kabaka, comrade. Ẹguae gie vbe iran ghi rẹn wẹ Eddie Murphy fi dọn nẹ, ugbẹn vbe ọ ghi sẹ otọ nẹ, ọ rre odẹ ẹguae nẹ, evba ni ẹguae na gie uhunmwu ni, rhunmwuda wẹ tobọ uwẹ, ẹvbo hia miẹn ọẹn, avbe ekhaẹmwẹ ọba hia fẹ ni mudia vbe evba ẹdọ. Ekhaẹmwẹ ọba ni mudia ne a ya mu ẹbọ ni gbe iran, ẹdẹrriọ a vbe mu ẹbọ gbe avbe oghian ọba na hia fẹ. So, ukpo uwẹ hiehie Enogie, ne u ghi do a kha ne oghian ọba, I kha ne oghian ọba to start with. And the video ni ne u kpe evba, ọ ma kọfọ, ne u la wowo, ka vbe kpe evba sọkpa ẹdọ. Eddie Murphy nian, vbene uwẹ na ghi kha wẹ ne Tony Kabaka uwẹ na, ọ ye na miẹn ghe te uwẹ ye gbe uwẹ ya gie Tony Kabaka. Uhunmwu a gie Tony Kabaka ẹguae tobọ ọ gie, rhunmwuda wẹ a do ghe ekhaẹmwẹ ọba, eni ghi ibiẹka. Iran ghi ibiẹka, ekhaẹmwẹ ọba ni mudia ne a ya ru emwi na na vbe ẹguae vbe ẹghẹ ni, u miẹn ọẹn, iran ọmọmọ, iran ibiẹka hiehie ne uwa ghe emwi ru. Ọgua ọvbokhan te sẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ, wẹ i do yọ ni, u do ya gie ọghuẹ. U ma bẹghe nian, wẹ wẹ ne Tony Kabaka ru wẹ da, wẹ ma vbe rẹn nian wẹ erriọ ghi yu ẹvbo da. Erriọ uwẹ ghi ya mu ẹla na vbene uwẹ na rẹn wẹ ẹguae ọ gie uhunmwu ni. Tony Kabaka uhunmwu ne ẹguae ma gie, ẹ khian zẹ ghe wẹ iran ya mu Eddie Murphy. Eddie Murphy ghi do a fi ẹwẹ rrie ẹkẹkan. Ghi do a i yo ghian ya, i so yeye. For nothing sake, u miẹn ọẹn, do a ye Tony Kabaka vbene irẹn na rẹn wẹ ẹguae tobọ ọ gie. A ru video vberriọ ni, ohan gia tie aro ẹbọ vberriọ vbe ẹguae, levba sẹ evba, a do video ẹre mu ladian. So, ọnii rhie ma wẹ ẹguae tobọ iran ọ gie, zẹ vbe wẹ iran rẹn wẹ Eddie Murphy rre owa, Eddie Murphy tobọ ẹre rẹn. Asọkpa vbe Comrade Tony Kabaka ghi tie wẹ, ah, I họn wẹ uwẹ te ya set wẹ up, Eddie Murphy na gha siẹn. Vbe iran guan vbe that phone call conversation. Wẹ ọ ma mwẹ ẹghẹ ne irẹn ya kha ghe te u ya set irẹn up o. Irẹn ma kha vberriọ ni. Eddie Murphy ghi ho ne irẹn do a gbe gue, which you yourself you know. Wẹ rẹn vberriọ ni. So wẹ do yọ ghe comrade ya gie ọ ghi yuẹ. Rhunmwuda ọghughẹ ọ ye na miẹn ghe ọ ghi yu uwẹ ni ọkpa wẹ wa rẹn Enogie. U do a tie ne oghian ọba vbene uwẹ na rẹn wẹ emwa hia fẹ ne ẹguae mu ẹbọ gbe. E television muẹn, Ẹdo hia muẹn, iran ghi ba aro ne iran ye unu ya fi ẹwẹ rrie ẹkẹkan. Sokpan, ẹdẹdẹ ukpo uwẹ hiehie, ne uwẹ ghi do a kha ne oghian ọba, kha ne oghian ọba, Eddie Murphy ọkpa uwẹ miẹn ye oghian ọba. Monkey Face ghi vbo, iran ya ni kẹ ghi vbo. Ne Ẹdo mu ẹbọ gbe. So, wa ghe emwi ru, ọse, ẹ uwa vbe Eddie Murphy gha khin. Ọmọ vbe erha wa tie egbe uwa re. U miẹn ọẹn Enogie, ọmọ vbe erha, ẹ uwa tie egbe uwa, u sẹtin do ya gie uhunmwu ne ẹguae gie ọmwa ke ọmwa re. Ọkhọe ne ọ gha ọmwa ke ọmwa, ọ na ye vbe a ẹgbẹ ne uwẹ ke rre. Ẹguae ghi nẹ ẹmwẹ ọmwa vbe obọ ẹre wẹ, ọmwa vbenian na nẹ ẹguae nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Tie ẹre rre, tie ẹre rrie ẹguae, ẹguae nẹ ẹmwẹ aro ọmwa vbenian na na. Ẹguae na ghi nẹ ẹmwẹ ọmwa ni nẹ, ọkhọe ne ọmwa ni gha gbe uwu ke rre o, ovbi ẹre nọ, ọmwa ke ọmwa ne ọ rhirhi a khian, ọ wẹ ẹguae tie na ghẹ khuẹnniẹn. U must to make sure ugbẹn vbe wẹ iran rẹn wu wẹ sikẹ ọre sẹ, ne u rhie a dee, ẹ i re emwi ne ọmwa ke ọmwa khian wẹ ẹo, irẹn ru. Zẹ vbe ivbi Ẹdo ne ima khin. So, Tony Kabaka ma rhie abe. Ọ ghe ne uwẹ ghi rẹn, ọ ghi yu ọkpa, irẹn ne u gba igbọgban ni gbinna ni yu ẹvbo emwa. Emwa hia fẹ ni gbinna ni yu ẹ. Ọmwa wa wẹ ne uwẹ ya ye Eddie Murphy zẹ erha. U miẹn ọẹn? De eke ne a na gele ru emwi nọ, vbene Eddie Murphy ye ula mwẹ ni nẹ vbe ẹguae, ọ ma te khẹke ne uwẹ sikẹ ọre. A wẹ ne a wa viọ obọ gua, ọ na gbe ebe gu isan na rre ọtiẹn ẹre kẹkan. U ye ya ru erha khian, nene emwi ne irẹn do ru da ye uwẹ na, irẹn wẹ ne ọ sẹ ọnii da emwa vbe, ne uwẹ na ye ya zẹ erha khian. Wẹ na wa hunwan. Rhunmwuda wa eso vbe emwa na, ọ ma hunwan gbe eso, wa ọghe ọmwa ni ma rẹn emwi ne ọ ru. Wa ọghe ọmwa ni ma rẹn emwi ne ọ ru. Ozẹ hia fẹ ne Eddie Murphy ghi do yẹn ke do ya arrest iyuẹ. Ya vidi iyuẹ. Ye Eddie Murphy ma do ni sẹ na ni hia. Vbe emwa na da emwa vbe hia fẹ. Ne uwẹ na ye ya zẹ erha khian tie erha, erha godfather wẹ. Yi ovbi, ẹ i sẹ ovbi azọn da egbe. Nene iye uwẹ ne ọ gu ẹguan kan na, wẹ ne igbinna na ghi gbinna ne emwa. Iye uwẹ ọ ghi important sẹ ẹguae. Enogie, wa rhie ẹwaẹn ye uhunmwu uwa. Ne a na miẹn wa gu ne ọmwa rre na ye. Wa gu ne ọmwa rre na ye. Iwẹ la wa mu ẹbọ gbẹdọ ye vbene I vbe do ya answer ẹre. Erriọ iduẹ. Do a kha nẹ oghian ọba, kha nẹ oghian ọba. Wa gbẹnnẹ gbe uwa ye egbe, ẹn. Wa wan ma rhie ma wẹ ọmwa ma rẹn emwi ne ọ ru. Wa la ọ. Ọvbokhan ne ọ rrọọ ghi ye ne ọ rra ni, wa ladian, ọ zẹ yan ivbi Ẹdo, Benin mẹ, erriọ Benin mẹ wọ na, erriọ wẹ, ẹ wẹ Benin mẹ nọ, wẹ ya rọnmwẹ Benin ma. Wa ghẹ ẹmwẹ ne ọ ku uwa ne u ladian tẹn mwẹ, wa do ye owa ye ne ọmwa talọ vbe emwa na na rẹn. Wa gie owa mu ọmwa enogie. You understand? Ne u lahọ. Emwi yuẹ, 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 wẹ ghi gie ọre ẹmwẹ. Eddie Murphy ne uwẹ ya zẹ erha inu ukpo nọ khin, ne irẹn do da emwa vbe hia sẹ sẹ ọnii, wẹ ma bẹghe ni. Ya tie oghian ọba ẹghẹ ni, ya lẹ nẹ, ẹo. So, eno, ghẹ werriegbe do yọ wẹ ni, ẹ i kpe video ni ọsọn nọ. Rhunmwuda uhunmwu na gie Comrade Tony Kabaka ẹre ọ yo. Ẹguae gie uhunmwu, ẹguae gie na tie ọmwa ke ọmwa ne ọmwa ni wẹ irẹn khuẹnniẹn. Awa, awa enọ vbe Ẹdo, wẹ vbe miẹn eke ne ọ na sunu dẹ. So, wa la ogogo, wa la ọ. Do ya gie ọghe iyuẹ, vbene ọ vbe do uwẹ nian, vbene a miẹn wẹ otọ ni wa gheghe mu ẹkpa. Ọmwa ne ọ ghi do lodge ye uwẹ hotel, ọ ghi ma ghi khọ igho Eddie Murphy ha ye hotel ni. Sokpan zẹ vbe miẹn awua nọ vbe Ẹdo, ne a ghi miẹn wẹ ẹguae nẹ ẹmwẹ ọmwa ke ọmwa, vbe ne ọmwa ni gha rre your own custody, ọmwa ni gu uwẹ rrọọ, wẹ i gu uwẹ rhie ya rrie ẹguae. That is a abomination, a taboo nọ. Awua gẹdẹgbẹ ni khin, awua ne ọ vba ẹre rrọọ. Ọmwa ke ọmwa ne ẹguae nẹ ẹmwẹ ọnrẹn nọ, ọ na rre ikinkin ne uwẹ ye, u gha make sure u report ọmwa ni to the palace. Rhunmwuda wẹ de British ne ọ do invade, vbene Buckingham Palace ye, ọ ghi ma sẹ ọre, ẹguae ghi ma na ka miẹn. Wẹ rhunmwuda wẹ ẹguae ghi wa, you know, the kind of monarchical system ne British lo na, ọ ma sẹ Ẹdo, uwa na ghe ẹguae ni, I ma vbene uwa ghe khọ. Wa ta ẹmwẹ oghian ọba, do a ta ẹmwẹ iye uwẹ yọ. Iye uwẹ na wa gbinna na vbe emwa na. Iye uwẹ ma rẹn ẹghẹ ne uwẹ ya tie Eddie Murphy erha. Vbe Eddie Murphy mu emwa vbe hia ni rria, mu iran guarria, mu iran yagha. Vbe Eddie Murphy gbe ediọn hia ni rre ẹvbo gbe oghian ẹguae ne Ẹdo tobọ ẹre. Iye uwẹ, I vbe ọse ne I ma na tie uwẹ la owa ẹre. Ne uwẹ na ghi gie ẹvbo gie iran mwẹ. Nene iye uwẹ ni ẹvbo hia gbinna na ke do a dee. Iye uwẹ, iye uwẹ, iye uwẹ, iye uwẹ, iye uwẹ, iye uwẹ sẹ do a. Do ya gie ọghe Tony, do ya compare. Wẹ ke emwa ni kpa, ọna oghian ọba, ọna ghi oghian ọba, Eddie Murphy ọkpa ghi wa oghian ọba, ọna na nọkpa nọkpa. Wẹ ọ khian ta. Wẹ ọ khian ta. Then ne Eddie Murphy na deghẹ iyeke. Ghe ne ọ ma rẹn ne egbe. Eddie Murphy a ma te mu obọ wa, irẹn ye ulamwẹ vbe ẹguae. De te irẹn dọlọ uyinmwẹ ye egbe ọghe okoro. A i họn ẹmwẹ okoro, ẹghẹ ye ya ta emwa. Ghẹ oko a tie. Ighe okpia na na, Mister Oko, I wa rhie ọghọ ni nẹ. Rhunmwuda ọmwa na wẹ irẹn yin uyinmwẹ dan, wẹ emwi ne ọ ma gba, ọ na do ẹko ye vbene ọ rhie egbe ẹre lẹ khe, ọ gbe rhie ye egbe, ọ do rhie egbe ẹre lẹ khe rre ne ọ gbe ye egbe, erha imẹ ya ru ẹmwẹ ọmwa. A i miẹn ọmwa ne gi mẹ forgive. Osanobua ne ọ ya agbọn ne ọ ye emwi na ma ye vbe wo emwi khọ. Ọ ma na rhie vbe ne ọ ya bọ, ọ ya bẹ ma. A ma iwu ima ne emwa na agbọn. So vbene ọ ghe Mister Oko ye na, vbe ọ da do ẹki ne ọ ma ma ni vbe ọ ya do tie Monkey Face, ọ ma rẹn ighẹ ọ rre life. Rhunmwuda vbe ọ ka do tie ẹre nẹ vbe iyeke. E Monkey Face ne ọ yẹn gualọ ne ọ ya sinsin. Ọ gualọ emwa ni hia ne ọ si loba egbe. Ọni ma na ghi khama ẹn wẹ irẹn rre life immediately, ọ na gie ka wa guan fo nẹ, ọ ke do khama ẹn. But after all these things, vbe a ghi vbe Ẹdo rrie ọre nẹ, I wẹ vbene okpia ni do ya gbe ye egbe ẹko, irẹn ne egbe ẹre, ọ ghẹ ya ẹko dia ya for at least for a very long time na. E a wẹ emwa vberriọ imẹ wa rhie uyi iran nian. Ọghọ vbe uyi ne ọ khẹke iran imẹ rhie ne mẹ ghi mu obọ lele, ọ do wẹ emwi ne ọ ru ni, ẹki ne ọ gha do ni, de ẹdẹ do kevbe ne I ka ru ne ọ ghi. Sokpan wẹ i miẹn vbe imẹ do gha guan kan ẹmwẹ okpia nian. Vbe ẹghẹ hia, a wa mẹ ghi ye, unless a ya khian ya wẹ gie emwi eso vbe emwa na na. So, erriọ ọghe Eddie Murphy na ye na, de vbene irẹn ye ulamwẹ ni, ọ na gu uyinmwẹ ya, dọlọ uyinmwẹ yi, ọ ma ghi werriegbe do a vbe ẹki ne ọ ma ma ni ya fẹ, rhunmwuda iyeke evba ni ne Eddie Murphy do zẹ ehia ye khin. U miẹn ọẹn? So, erriọ vbe a ye vbe ọghe okpia na na, ne imẹ guan kan na, wẹ, rhunmwuda Eddie Murphy gha ru yan ru yan, ọ si ẹre ne ọ ghi rẹn na ghi ladian sẹrriọ. If not, Eddie Murphy ye ulamwẹ ne ẹguae, ẹ wa ye vbe na vbe oghian ọba na, ne iran wa mu ẹbọ gbe ni rrọọ. So, ẹ nọ, la werriegbe do ye ọghe comrade ya gie ọghe iye uwẹ. Ọmọ vbe erha ọse uwa khin, ke uwẹ ke Eddie Murphy, ẹ uwa gha khin for a very long time vbe emwa na na. Ọghe uhunmwu ne ẹguae ghi gie, wẹ, u ma bẹghe nian ghe rhie ọdọ ọmwa egbe, u ma miẹn nian, wẹ wẹ ne Tony Kabaka ru wẹ nian ọ da vbe egbe, wẹ ma ghi vbe ye ọghe iye imẹ rre. My brother, enogie la owowo. Cause ma miẹn vbene uwa wa ye na, vbene I ya si uwa ke egbe vbene a ghe etẹn, I gualọ na ghi do miẹn wẹ I do a ye vbene ọ zẹ mwẹ ne ọ wegbe. Ma mwa ke ọmwa, erriọ wa ya ru ọghomwẹ ne u la o. Mẹ na ghi kha wẹ ọmwa na, ọ sikẹ mwẹ nẹ in any which form. You understand? I gualọ emwikemwi ne ọ do si ẹzọ ye ima ẹkpo. Erriọ vbe ye vbe otọ kẹkan na. Wẹ na do miẹn wẹ ọ kan mẹ kan mwa, wẹ ima vbe ọmwa ghi gu iwẹn owa ọmwa ni ọ rhie abe mwẹ. Ekhu ọmwa mu mwẹ gbe. A i miẹn ọmwa ne sẹ mwẹ rhie ọghọ na. Sokpan ne uwa lahọ ne uwa gha kan ẹmwẹ ta, ẹ i vbene mwẹ wa ya la emwa ne u hia. Cause vbene uwẹ ghi muẹn yi na, ọ ye na miẹn ẹghẹ ọ ghi yu ọkpa uwẹ rẹn. Ọ ye na miẹn ẹghẹ ọ ghi yu ọkpa uwẹ rẹn. Enogie gie u mu mwẹ. Rhunmwuda wẹ a rẹn oza hia fẹ, a ru uwẹ sẹ emwi hia, ne avbe oghian ọba na hia ghi mu rria vbe social media na. Ẹ ne uwẹ do mu ọ ghi yu uwẹ gogogo. Wẹ a ru ẹmwẹ do, ẹ gha tọ ghi yu ọkpa. A ru ẹse emwi hia ne oghian ọba ghi mu rria, ẹghẹ ya ya ta vbe emwa na. De, Osa ne u da zẹ akpa ma orhiọn kevbe die Ẹdo vbene I ka ruẹ emwi ne Ẹdo hia. Osanobua ne ọ ya agbọn ne ọ ye emwi ne ọ ye otọ ne Ẹdo. A temptation, you know, a challenges, emwi ne ẹguae ghi la gberra, ke obọ ne social media na ya rre nọ. Ne emwa ni bun mobọ do ya rẹn wẹ, a vbe miẹn emwi na ẹguae ne ọ re Ẹdo a, a vbe miẹn emwa na tie ivbi Ẹdo a, a vbe miẹn ẹvbo na tie Ẹdo a. So, in fact, the entire kingdom, not only the palace, has been passing through a lot of challenges. Ne uwa la oghogho. Ẹ werriegbe kpe video ni ya gie egbe uẹ. E relationship uwẹ with Eddie Murphy ọ different nẹ ẹghẹ na, ne ẹguae na gie na mu Eddie Murphy gha dee. Wa wẹ sẹ. Iye ne ọ rra wẹ gbe ye unu, I ka vbe do gu ẹguan dọ, I ma do miẹn video ni nẹ. Ikpia Ẹdo, ikpia Ẹdo, wẹ ghi rẹn ghi ikpia Ẹdo, ukpo ẹre ni gha de rarara. Wẹ ghi rẹn ghi ikpia Ẹdo, vbọzẹ wẹ na ya rọnmwẹ ovbi Ẹdo? Especially ikpia Ẹdo, especially ikpia Ẹdo, ọ wa, adebo ọ ya tae, wẹ ma sẹ ne ọ gbe ye unu. Ne a na miẹn ọ wa sẹ ọghe iye uẹ, wẹ wa mu gogogogogogogo. Ọ wa ọmọ ne egbe da ẹre emwi khọ. Wa gie ọẹn mwẹ. He said Iyore did not gbe owẹ Isemila. Please tell Enogie to be mindful with what he is saying on live video about Iyore Orhionba. It's like he will soon tell us that Iyore is not an Orhionba. Ena! Kakabọ! Enogie, la wowo, my brother, eh? Lahọ, eh? A i gọgọ ne u mu mwẹ. Uwa emwi ne ẹguae la, ẹ vbe ẹguae ni ọkpa otọ ne Ẹdo ni hia fẹ nọ. U miẹn ọẹn? Uwa rhie ẹwaẹn ye uwẹ mọ vbe ta na. Ọmwa ne ọ gbọn na na progress miẹn hia vbe platform wẹ, e ya wa support wẹ. Sokpan emwi na na ne u ru na, ẹ ma. Ẹ ghi do khian ne ọ gọgọ ọkpa. I like egbe vberriọ. Emwi, ọmwa ne ọ wa ru emwi, ọghe ọmwa ọkpa, ọghe ọmwa ọkpa, ọghe ọmwa ọkpa. Ma vbe ọmwa vberriọ ni, ma sẹtin level egbe. Ma miẹn wẹ do gbinna igbinna oghian ọba vbe emwa dẹ, ra emwi ne ọ kan do hiehie. Wẹ rhie ẹwaẹn ye uhunmwu uwa rẹn, wẹ do a provoke ọmwa. It's very bad. Mẹ ke hẹn vbe uwẹ vbe emwa na na, isan ladian. Erriọ ya kha ne u la owa, I wẹ irẹn ọkpa ọ mwẹ emọ a, ọ viọ emọ la owa, ne I ke ya mwẹ emọ, de emwi ọkpa ne I ya support wẹ? Ah, vbe emwa na na, mẹ kha ghe te imẹ, because Gbẹnsọnni rẹn do a kha ghe te iran gbinna ne ọmwa. Why? Because mẹ rre group, mẹ mwẹ obọ ke obọ ne imẹ ye, eke ne imẹ na miẹn ẹmwata I na tae. Enu wa do a ru gberra, I ma rẹn vbene iran ya tae, wa do a ru sẹ gbe uwa gbe. Wẹ wa ghe ne ọ huan ma rẹn emwi ne ọ ru, ne ọ huan ma kọn. Enogie no get joy when it comes to Eddie Murphy. Mama o, Enogie dey look for anything by thing wey go kill. But that is, Enogie mother cannot be more than our kingdom. A tie ẹbọ ni ye ọmwa, arrest erha ọmwa vbe iye ọmwa vbe social media na, ọ ghi ye khian lughaẹn. Eni ẹ ghi do rẹn ọnii ọkpa. Ọnii mẹ condemn vbọ na. Wa ghẹ ghi gha rẹn uwu ọkpọkpọkpọkpọkpa. Ẹ ma, ẹ ma, ọmwa ne ọ ghe ọkpa gbe. I wẹ, ghẹ ẹdẹmwẹdẹ ne emwi ya lọghọ ọmwa ni. Even if you want to kill Eddie, kpai Eddie Murphy, that one is not my problem. But not be say you just know only your own. Awa, awa. Emwi esi ne ọ ma ru, zẹ vbe uhunmwu ne ẹguae gie, wẹ do ya compare egbe a. Thank you, Progress. Enogie has every right to fight for his mother, but he should be careful about the way he's talking about it. Ẹzẹ yọ, ẹghẹ ne Iyore na wẹ irẹn vbe nẹ igho, wa gu mwẹ sue ne Iyore. Rhunmwuda, ọ si ẹre ne I na wa vbe, I do guan kan ẹvbo ne odẹ. Wa na ni ghi yo ne uwa werriegbe ya si ovbi ẹre ladian. Vbene ọ wa ko rrọghẹ na, wa i sẹ ẹre. Eba Iyore ke talẹ emwi iwinna ke avbe uhe, emwa rrọọ, vbene I ta ẹvbo ne odẹ ni ban nuan, Iyore ma ban nuan dẹ vbe social media na. Vbene ovbi ẹre wa ko wa wọ ọghẹ khian ni, ẹ ne uwa vbe werriegbe ya kpolẹ si ẹe ladian. Emwa eso ne iran ru vbe emwa na na. But now, notwithstanding, Iyore vbe do nẹ ẹghẹ do, Enogie ọ vbe ya gbẹn post mu ladian, ne iran donate rhie nẹ. My, please, wa ghẹ emwi ru. Nene ọmwa ne uwa support, ọnii ọ si ẹgbẹn so ẹ trust uwa. Ọga vbe imẹ, abeg. Cause a rẹn eke ne uwa mudia ye, iye mwẹ. So that's that. Thank you, Progress. Uwẹ sẹ, uwẹ emwi ne I guan kan. Ẹ wẹ ma. I no just want make you dey talk anyhow. Make you dey talk anyhow. Thank you. U bẹghe ẹre. U miẹn ọẹn. Ghẹ iran ya lele uẹ. Iran ya wa lele uẹ, but nobody is going to take that. Let people know where you are. Ah, wa khian zẹ kpe, ma ọnii ta gberra vbenian. La wowo. Wa do a ye emwi ne ọ ma khian ya gie emwi. Everybody ghe, la wowo. Wa value emwi wẹ, u vbe try ne u vbe value ọghọmwa. Try to as well consider for other people. It's very important in this life. Wa khian zẹ kpe.